Madirela putih itu ang paling pala. Pero di. Baka siya na mato urang mamandang. Itu din kamalo ito. Dedo ba nalagyo pa dyan ko malawan paso pa dyan ko. Din! Hoy, iya. Mang to. Ikaw ka pekati sa tako. Ba ade ba jadi ba narasola yung ko din. Malawan paso ang yo. Ba paso din ang do. Damam din ang. Ha? Damam. Damam dia apulo ah. Badan nila laki sa do ang sakit tu lamnya sa do pasandian din ko sakit sa do ang to. Itu lo baru beang. Alala baru be din ka puskesmas tadi. Tapi ube ndak lo dari minum doh. Lai baru be model itu tapi ube ndak minum pa cuma majang model itu namanya itu. Nang kece dokter tu dia kurang zat besi kecenya. Tu dia suruh aja mak dia mabui paku, mabui sendok, mabui garpu tu dia minum aja iya dah. Oh Tuhan. Mengada sekalian je dandang makan dah capek sehat angke. Lajale dandang dan dari aluminium dia ama. Beko kelebihan aluminium pulo dan beko tu. Oh sudah gitu. Andi yang paling aro kiro ya. Desangko disuruh dia ama sekolah dulu leka tambah jadi yang kiro tambah yang kiro. Pati na mau dinilin ko. Nah, batu dia mau itu kita tu kan tidak salah din dia itu. Tidak salah do. Tidak salah. Hang batuang din batuang din batuang din batuang. Dia ni saja aku mah.